dropin kuradi õhust miine raisk. Jaa, sord. Aga me dropisin 3 miini sinna. Dropi pealt va. Jaa, nüüd viskas järgmisega viskas kraat. Lightning kill. Saad aru, ma saan lightning killi praegu. Sorry online raisk, kaate. Äkki ma pean klassi vahetama? Äkki ma pean implanti vahetama? Proovima. Ma pean teise implanti. Ma arvan, sa pead kaks meie isa palvet enne lugema ja siis... Jaa. Issa mu meie. Hail Mary nagu. Kas nüüd tuli vä? Nägid vä? Ei vaadanud, sorry. Ooo. Kohe sa tead, et on päri. Jaa. Sa peaksid nägema ka seda enda jalge all. Ei näe vä? Ei näe. Aa, nüüd ei näe. Miinid kukuvad järgi? Ei. Ma droppisin 3 miini õhust, kus nad... Kaugemale lendasid äkki. Ei, nüüd kukkus alle. Fucking hilarious.